The Proto-Malayic language. Pertuturan kita Numbers. esa, 2, telu, 4, 5, 6, 7, 2 alapan, esa alapan, esa 9, 10. Vocabulary. 10 esa, 10 2, kurang esa 40, 100 kurang esa, emak, apa, ayah, laki, bini, kaban, binantu, anak, nini, aki, mama, datuk, hiang, Urang, rumah, dinding, hatep, tihang, bilik, cermin, pirak, sirah, garam, halaman, aku, kami, kita, kau, kamu, ia, sidak, gelar, hari, bulan, bintang, langit, aban, benua, tasik, laut, dayak, danau, hilir, sumanget, curak, mairah, hijau, hitam, putih, kunit, makan, inum, jalan, diri, duduk, tawa, tangis, kunyah, mamah, masak, tanak, bahira, kemih, tahu, tunu, bakar, pandu, tulung, rubik, laban, hantem, kusuk, buka, tutur, tumbuh, mati, hidup, pusing, biluk, timbak, panah, alir, jijir, jejek, sumpah, tidur, bersin, kaubat, sangelar, hingsep, corlang, sahut, lindung, terbang, terbit, tirajang, terjun, tanya, hintai, simpan, kali, empu, beli, bayar, bales, ngangak, ukur, tahan, lumba, teken, puanci, taban, taras, limpar, cucuk, cucuk, cicit, tuhak, muda, libar, sempit, jahat, baik, iluk, benar, salah, besar, raya, kecil, ketik, kerdil, panjang, pandak, pindik, tebel, nipis, mipis, barisih, kamah, kumuh, pedih, cerdik, tuladan, tegep, seset, atas, bah, babah, di, dalam, pagi, tengah hari, impi, siang hari, kelahem harian, malam, ini, itu, inan, anak, hamping, deket, jauh, apa, barak, mana, siapa, sai, dak, sejek, durah, rindu, berani, ingar, bangar, peteng, siang, jernih, tenggelam, sedep, barunas, kerudut, ngeri, berkas, senget, gatel, sayang, hangat, bunyi, sunyi, senyap, buntar, selesai, hadap, hadapan, udik, hulu, mata, hidung, telinga, kening, dahi, pipi, dagu, untek, liher, hampedu, tulang, pelir, puet, puki, tian, urat, jengkal, panau, asap, habu, kabut, rumput, bunga, embun, angin, air, tanah, api, pasir, haluan, batu, telur, hayam, babi, asuk, manuk, kerbau, burung, biawang, harimau, pilanduk, tikus, kaluang, buhaya, ular, sawak, bengkarung, jungur, ikur, ikan, hiuk, pari, halilipan,
kalimayar, kutu, cacing, nyamuk, laba, hulet, lalet, padi, beras, nasi, beretih, tapai, pulut, jawak, nibung, pisang, niur, haur, haliak, lampuyang, damar, bungar. Me all day. Aku sehari ini. Pagi-pagi hari terbit, menyinari tasik yang hijau di bawah ia. Aku lihat habis dari rumah aku di laut. Pagi ini, makan pulut 2an nasi marlau ikan 2an sayur aku. Selesai makan, turun aku ke halaman rumah, melihat tanaman-tanaman aku di anak. Aku empu halia, kunit, lampuyang di halaman hadapan. Di halaman udik, aku empu pisang, pandan, lengak. Selesai itu, mar jalan aku ke rumah di Dayak. Sebelum mar jalan, aku sembahyang. Selesai sembahyang, mar jalan aku ke rumah. Di rumah ada padi, pulut, nio. Tengah hari, mar jalan aku 2an kaban aku dari rumah ke hutan raya. Dalam hutan, lupa dak masa hupanan ke sumanget-sumanget di inan kami. Di inan, memburu rusak 2an babi kami. Aku tetek pohon-pohon kayu jadi tanda. Aku tahu dak, kaki aku tercucuk duri jadi magdarah. Menulung aku kaban aku. Ia ubik kabar ia langsung bebet luka aku. Laas aku sakit dak lagi, langsung marburu aku lagi. Marulih telur rusak esak babi aku. Aku beri babi itu ke kaban aku. Datang-datang, menerkem awak kaban aku di ruang. Ni gigit lengan ia di ruang itu. Langsung manglaban di ruang jahat itu aku. Aku tikem belakang ia, maka mati ia. Aku tirajang akan bangkai di ruang itu. Aku ambil daun baru, maka ubat luka kaban aku. Di rimba, aku ambil pohon nibung, maka jadi tihang 2an lantai rumah. Daun nipah, maka jadi hatap rumah. Hau, maka jadi bilik rumah. Aku tahu dak, hari laas kelehem. Langsung ke laut aku balik ke rumah, bak itu habis. Kelehem hari, aku bantu laki kakak aku mendirikan rumah baru ia. Tempat diem ia, teluan bini anak ia. Laas selesai, aku mandi di muhara sungai. Aku pulang ke rumah sebelum peteng. Takut ni bunuh aku hantu di jalan. Malam hari, aku tunu pohon kayu, maka hidup api. Aku masak daging rusak. Ni makan daging rusak, aku, teluan emak ayah aku. Laas kenyang, kami langsung tidur. Menjalani kehidupan lagi di pagi.